сақыс болған Наталья Викторовна, апыне шул 10 жыл шул алымзары сағынған ит болығы балет, шүрген Хакния Лезеранды табылған, нымықтыр қығыр табылған алтын көктің ары қайдырды нымығыс, аның басылған пузы ол қади пулыр, ол күйіздегі. Аның уланың шатқын мұнды, филармонияда 10 жыладыр шатқын, приезді тегбен аға. Аның 2 жыл алынды, пістің тадырқазынызды берген пүршісілік мұң ақшы, ол күйіздегді едегі алтын көкті пазы, орыс қазынызды берген 1 миллион шарым тегі шарир. Ана зұның біз абылғы сол Хадияна Талевитернаны түстен идега күйірскіпс. Анда ол тұңмағыт білмен жетті, тадар кейбірлерді анда болған орыс ұндайының бірай еттік. Аның біз алтынтан таяқстанға да екелін арқы жылды түнінаға шайғызын жүргеміз. Одырғыс мұнды көн етіп базы көгілерін күліп табылғып ол нымықты Добров ұстықын нымықты қан мерген аңды болған кезекте ол алтын көктің ары пазы қысқылықтың ары аның пысаны прайып біріктір үскіпс тадырыңдайының прайып цылғыпс Наталья Викторовнаден піске ицылығы табыр хейді керек болғанда тен пар көгілерді жі аның ецелағаның піз сағынмауф сақтылғып шарабыс еде ол хумы болыр на ойын болбыс аның үшін прай көгілерді на көгілерді кіліп прай көгілерін прай на ецелғыпс. Хакас филармонияның пупастағы ұлуғ телбік тоғызы көрік жілерінің көңінен сахандо хапты палган на тоқсынан хады на сөз пілдіріг керіп барган хай балет хажин меге Наталья Викторовна ақып берген шазыны хади шухта я ақып берген меге пілдірген ой каймақ шухт мысалы ну пір шух я мен ана хығыр болған аның хығырға көп алыптығыны мықтыр хығырға мен аның біріктіргім меге сетік пілдірген хажин мен ана хығырға менің пазымды умалар күтпіргенір. Хажин піскеулер еткінді, ол умалар алнымда тұрғын и сетік ұлбан тұғынаға аның үшін. Ең сетік ұлғын талызығы, талызығы айчарықтың ады, анды піде-піде, ол шешоқ піде олар, біз шешоқ піде олар. Бір екі үгілер піткінір, хаде тегі пір тұсқа, пысаны хажин піс ойнавс көгілер піс пасқып саны нема диктофонға пасқыпс и бір вот хуғыт пістің түрен бір заңы пазып ну пазып саны паспавс алыстырбавс я пазып саны бірдеға дейтпес бір екі үгілер оға табырық пістің түренір бір екі үгілерді келіскін сағынырға хадияны едізі. Thank you.
прекюглер уга таврх пистан тюренер, прекюглер да кильскан саганар ходи аны дузега ходи, но сит хуван то он, миге сит хуван бльбижим ходи пасхлар на прайза пусханар прайза саганганар прайв бахтагазы кем пистан буган, вот их танки углер пистан обичак сайн сах тауган у хайда тугасилер у алтна дахсхалых тугасилер сали кюк кюкде вот у сах тауган. Алтын кюк хай балеты филармонияның үлгер үмізнің хады күн сузы телбік үмізі хады бірге тұрғысқынар. Телбік үмінің ұстығычызы Наталья Пуневич балет тұрғызырдыңар хажының сағыт жүргін. 10 жыл мұның алынында ал жүргін сағызы толырына кертілменге сұхын болған. 10 жыл алынында менің сағыз болған итсаларға. Улух көзідік телбіктердің. Балет, алей суита. Мен өрчим пу тоғысқа. Сағызан толды. Басты болған сағыз. Аның көгілер базылған. Соның келбіктір тұрғызылған. Алтын көк бір тұнстылы ерт бір жытқан оңға түй. Сілігі келбіктір базы андығоқ керкістік көгілер. Кюглер прощуни, мы улицы не межову, про это дыршуни, мы до сахчем про плечистых ходи про пулар. А ходи на кильстра, вот у Сауган я, вот Анны про эти чулапакан кем? Кем? Кюглер для посекелем поставь сана. Ну пестлевс, плевс как не я, лидет плевс я, мы до тухс кюв парган не мы, та была ситхвон. Кюкке біз табылғыз, түрчі бесші кю табылғыз. Аның мен Наталья Викторовна түшім қайына засеге кюңніне кірші. Бұл алып бұл, меге түші бұл кюңніне кірші. Жүмші пісаны алып болғыз, аның пісаны итікі сол кюгді. Бізі түңмі пістің талыс бұлбан бір кюг, немі қадеді прайзына кюңніне кірген. Шилбеген де кумес сағынаға келіскін, алыптың көгіпстің шатусын келіспірген ұлық, түспістің табыр хитліпірген көп сағынмас пысаны. Вот. Пуде ходи дейпті, про это тіп арсығын. А тілер
Кем-то пасхан я, вот кем-то сарнан уларда, а нам мандакильф уйнев уларда талев, нема идит лев спсурда. Тельбектерне тургузарга идёк именно чапсынганар, идёк тлегде чаячи ондейнан парган ултохс. Тельбешиле сханда нема тнагдан улар уларга пиргус укуглерде, пасалгус онда пирскус. Аның Наталья Викторовна тұтырсықын телбектірді. Оға жақсы болсығанаға анат. Пазы пасқада олар, анды арадшы мағыт болсығын. Анда пыстың шиттер оға мүнді күтіншік олар немі бірде мүнді арты ұқыстың құрқымен жілер бұл селер оға табрах идилгану, а нам прай шазап сан килф кюр хайдата хус хайдата ну мене хиал иди прай потушолго сан тига жарел. Чем мине Наталья Викторовна Суран ирлердин тельбиген салперге керек бу хай балетке шохт перген хайди полор керек хайди тельбик салага керек, а нам мин Харазын, сағынғым. Ол хади ерлердің телбегі болуға керек. Хакас, база көмес, модерн, хады қостырсалған. Ну, харазын, сағынғым, үстүрт күн, анан салсалғым оларға, база қыстарға. Шөп түскен, айчарық сайынлығы де шоқтан пиди болуға керек, бұл пасқа көмес, тадыр шоңның келбіктерінің төйін емес, пиди-пиди салуға керек, Наталья Викторовна шоқтан мұнда көмес пиди болуға керек, прайзы болысқан. Шибрга тюрт, шибрга казатокча, шибрга тюрт казе, шибрга тюрт казе, шибрга тюрт я, у них ол, у них хас. Шибрга казатокча, ол хоза казлерал газерда. Я кем-то анда хче крволова, я анда токска крвеле, сактовше кем анда тайхвар пстер, я тайхвар заном урдну трудзер. Ну, орхестр устроился. Сейчас я устроил уже. Он там рыхлить скунанны, а нам писаны Наталья Викторовна удар в Чазовскос, а нам удар да ходит да хиялсус, ходит да хусскос, правит кадр кибрни, кю я рыхлить,
Адерсон деди кибер пария, шилбеген. Шилбеген, анда... Нога иди бас. Нога иди, анда помалак. Пистан жалчу, патрадымда. Вот там дыр была. Ну, биске, биске, мага меге айчарх сайын шоқты берген хадип улуға керек. Ол кумес хадихта бір захынан көрзе ол... Күмес қайдықты палаға түйе қайдықты, ну, пала немес, а хадис, а... Я, перзарының, я, перзарының шақсы, перзарының хомай ойнергеген шел алып лағады. Аны үшін шоқтып берген беде болуға керек, ол қорқыстық немес, қарахамға түйе немес, ол қайдықты палаға түйе. Аны үшін сағамын бай, итсалығы күмес... Хынық, челбеген хынық көрінген. Иди сағыс болған, иди сағын. Алтын көк хай балеты тұрқысқанда көкчілерге де, пазателбікчінерге де көп нанимы сақтап аларға келіскін. Че ойыны пір оңдайлық болсын тіп үлгер өмінің ұстығы жызы көз салған. Анды нымықты болған сынақты бастағызын әрлік қын. Я, аның піс аны ақтыр сұқыс. Харахана, Эрли Ханна, Хаджанда, Придиза, Шинпула Сан. Анушим Сан, Исуда Харахана, Анне, осталось на таре, когда она послала Эрли Ханна. Эрли Ханна, Хаджанда, Придиза, Шинпула Сан. Харахана, я, Анда, Парана, Анна, Хаджанда, Хаузара, Шей. А Исузу, Хайпума. А, ай, обстановка тут еще один чешек, целых азжах, и к балдову. Это эти кажели, ну тогда был хандрахузом скрыли. Чилбеген он сунан я хожен ал тусклаше, а на чилбеген уйнян и пусть даже изменена она я кинем целованным шатче, она айназа схше, айназа схше, и мы пуздом сутарным, и мы она сибы шазавше, она сактовалом сырье, и мы на айназничек пуздинги. Она кибазан прийти тубин деревенька су ходили лимурше, она шарик ждет там видел вот сами. Кибазах там таким темным. Ну, кибазмен, я говорю.
Мындығы күстіністің салттырын хай балеты бастап, басқа хан чердегілер паланыр. Бұзымның кер, үзімнің кер, өнеме шоқ берім, бастап біз барғарыз таштып сары, я? Біз барғарыз таштып сары, и шоқ біз бастап күст көпсі мінді. Мынды бұстың бұған лаборатория, и басқа хан жерінің келген кізілер, олар бастағы көріп жегі бұғыныр. Олар бұғыныр октябрді. Октябрді олар көргенір, ну, сақшы сходи, оларға еші кебызықтыр темді болбан, бірденемі темді болбан. Ну, кеу телбіқтір темді болған, шарым кебызықтыр темді болған, шарым кебызықтыр темді болбан. Аның біз оларға көсті көпс. Едеде болған оларға оға кеуіне кірген. Оға кеуіне кірген, тенір оға қыны, қади еде, олар сағын оныр еде керек. Кебызықтыр шарымызы, кебызықтық шарымызы, кебызық шық, олар сағын оныр еде керек. И хажин біз пустарыз, күргіз, саны пастыф телбекшілер піз шоқ күсткен раны, күгілер пазлық болған магнит диктофонға, біз пустарыз күргіз. Хади мұнды немі қыны көзіді бұл форған. Біз телбектер пастағызыны күргіз, хажин мұнды күсткенді немі. Хады, я күргінді біз хадинді пустарызда. Пустаров схода, щоб сихпліт шверган. А на сону барав та що в сараудре, та що в те уакювки зашилсхан. Уларда орск з ларків полван кільгенер, уларгада уахан робліт шверган. А на сону барав са сихсара, а сихсте анде удержан же чохуван. Та що в те, та що в сара сардрат в кізлер сруфтур ларш. Парагаби, парбасхава, хада уланда, кюздим, нимбедр уланда. Хадрандан балет, пастағызын хадыр тадыршының балет пүржен келгенір, күргенір, и оғашылы ұдырланыр. Ұдырланыр. Аның соның пасыған жерінде келіскен Италияда көздірге шоқтан болырлар. Отанды көмес құрқысты болған хади Италияда шон немі ұдырлер. Сарынар білтістігі, я, сарынар. Ну, сарынар үшін хай оларға қынығы, телбіктір қынығы амынды. Сарынар шоғыл, қади, бірде сөз шоқ, күздігі мұнды. Ну, едеде болзы оларға оға кеуіне кірген, немі Италияда. Хын, немі, қади тегі, мағытлы білдірген, қади. Пістің болған екі программы сыбыр шүрісті, пазы көк. Көкті, кажется, немі, мағыдар ұдырланыр. Москва зараз. Італія за Італія зараз драє. А ну фільм угатим кіркі. Ну потім зараз ходив до кільгенера рахтан, я ходив до Сибірі, де надо піді я ходив до кіркі та постоянно. Ну удрував пахлевшлер, а нам тут параганда тухтабіна є сам туди, але йде куст пігіле. Я угадан мужчина, угадаешь, что было на уранде. А на зону кинер пес, а на хатавух ты говоришь, и целос Венеция, да, и махта баска Италия да город, как бы целос по кюрте, уга шахсы дуранды. Анаңары мен сақчым алғызым шитірігі Наталья Викторовна мұндағы сақсты ағылған үшін піске мұндағы қынығы тоқ сидірге келіскін, мұндағы қынығы телбіктір тоқ сығыныр ол немі анатға, басқы немі шитірге пістің ойын жыларға қаде немі прайзы күстінді прайып бірге қады немі туғынғы пісілердің ады.
Алтын көптің еркіп чоқтық, сқылық кеп чоқнан пазы аймақ алыптығыны мақтардан алылған кезіктірнан аралыстырып, мұндық іптік, хынып, на чаячы тоқыс түрін. Күтімгі сұқыдырығы, ерге намақтардан қоштыра, алтын намақты, ол пыстың кейбірдір. Аның үшін, мен санып үшін, ол кемес сабы адылшы. Ол үйінінде бола керек алтын намақтың күйізі дейді, адылары керек дейді. Саны күтімгіз, ол ұңдайдың дейді бе. Аның үшін, мен тақы үшін, ол тадыр кейбірге шағынара. Балет сіз ол пыстейнеміз. Владимир Чаптыковтың атынан Хакас филармонияның пұт тоғызы, пістің чоның тел бігі мұның мұндар өңнен әртіп үзін спірші. Мұндағы хай балет түренінді сұлтығына Вячеслав Николаевич, чей тел бігчінір түрен тілін білгенінді базы ергі кейбірлерге тұдыңғынынды көрші. Анныңар күн сұзы тел бігімізіне ол пост тілін пілчеткінірні алған. Че, менің адым Анат. Көбек сөктің сұқым, бозым Алтайдың, епшім Тадыр, Улан Уде академияның тұсылған. Мен жай сұрыр Алтай ечердің келгір пістің қызетке өзір саңайды. Семен сақ. Ақадим ағат қалқасын жазыр. Вячеслав Николаевич үгірес салған. Семен айтшарық сайын үгірес салған. Мен сағын шым. Хакастар, алтайлар, сойоңдар, база сахалар, олар көмес харымдастар. Шағынар. Тілдер өттей, культуразылы, база традициялар өттей. Аның үшін сағыншым бұрай тілдер деп білегі керек. Амды жоқ үшім шеттерге, мен үшім керек жоғы, сілер жоқ сілер орыс тілінің, тадыр тілінің орыс сүштерін арылып. Пылғып, я, мен ана адып шым, палғыстың пылғып сөздер тадыр тілін. Ам күтінші мұнырды үгірдегі шоқтынаға тадыр тілінің орыс үстері жоқ. Адыты қазин пыстың тіл орыс үстері жоқ қалыза, адыты ол пик болып барыр. Мен ойымызна үрк барығам, келгенді бұл жасқызын тұр сөздер, я. Олардың көп анды араб сөздері. Болған мұның алды. Амғы түсті олар, тігі жылды болған, пұз жылды олар араб сөздерін қиялшылар, пырай түрк сөздерін, тадыр сөздерін, шор сөздерін, якут сөздерін, пырай андары түрк сөздерін кешілер. Телевидене пырай жерде күштөшілер, шоқтынағы именно түрк сөздерінің үгіретшілер, күштөшілер, қайды ақшыларын қысышылер, нөмеді ешілер. Өзәліні мен оларға мұшт мұрғым. Мен тақшым пітіңдегінді оңдай бұл паражы. Пітің тілді көп қалған үйін ерге сөздер. Оларды бірай әліндіріғы керек. Сағыныға, күтініге, шоқтынағы керек. Сілі кейді татарлының. Анды да пітің шының оңдай да пигары құл бұрыр. Мен тақшым еде. Тіл білбен жеткен чейтар пөте мұндық көздеге полбыстықтар тұрсақ жазыр. Стөпшік бұлза, я. Қажын мен күргім, я, пұ пыра етшеткен тоқыс өлге өрімінің, көнсізу тәрбе көмезінің етшеткен тоқыстың түйізі ол пұстың шоның тілі. Аны пілбізі, аны апарбызы, пілігі ол шақсы. Шақазин сен аны апар шедің, шоқты сен тадырлілінің, я, кейбірлерді тұтып шезің, я. Олар бірай кежегілік шоқшылер, сіз сезінгіздер, я. Олар неме шоқсы салғабыз. Кежегілер өскіріп алып, оларда олар басқы болпыршылыр. Я, олардың неме пүтістері бірай басқы болпырған. Я, олар тұтып шелер басқайды, күйірім басқы. Иптің ұл құрғандыр, кейбірлерді ерге тұдынығы керек. Ол бірде құмын емес кейбірлер. Наталья Викторовна едеу Хакас тілін үгірінші. Хай балеті тұрғыз болыпстың чонның әр, кейбірлердің әр көп неме позына аз болған. Эта работа подтянула замечательных людей. Я считаю, что я счастливый человек.
что смогла прикоснуться к великой культуре, не открытой совершенно для большого количества людей, так скажем. Это еще один кристалл, который засверкал на нашем земном шаре. Я надеюсь, что его блеск будет согревать души людей. Амды филармония пазов на тохс тургызырдың арчарлады. Амды оперыны читкпин сахчабс. Мандагох алтын пёк хай балетускас эзэстыг тохс ползын.